that this summer and today's lesson is too interesting. Already we have studied this tense, that simple present tense, and this tense is too interesting to understand, to learn, to study. But we are confused every time and we don't have any idea how to use this tense in day-to-day life communication. जैसे मैंने आपको बोला था डेली कम्युनिकेशन में ये टेंस बहुत इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इस्तेमाल करते समय what to use, how to use, we don't have any idea about this. That's what I'm going to explain. The second usage of second rule of simple present tense. I hope you're fantastic as usual. That's what, with the great energy, let's continue this tense. देखो, if there is he, she, it in the sentence, we add s or es to the verb. Like he danced excellently. Never. This is wrong sentence. Do you think that it's wrong? Really? Yes, it's wrong sentence. That he dance is wrong. He dances excellently. She looks pretty. Or she look pretty. It's a wrong sentence. She looks pretty. वो अच्छी दिखते है, वो सुंदर दिखती है, ती मोहक दिसते, ती सुंदर दिसते. It rains heavily. It rains heavily. बारिश जोर की होती है, पाऊस जोराचा पडतो. Because the rain means it. It rains heavily. That's why we added here s suffix. Now see here, verbs ending with s, double s, ch, shox. Repeating, verbs ending with s, double s, ch, shox. Add es to the verb. अगर देखो, if the verb ends with, अगर verb end होता है, किस लेटर से end होता है? s, double s, chox. Add es to the verb. Okay. Now see here, focus, focuses. S suffix added es. Pass, passes. Cross, crosses. Catch, catches. Match, matches. Push, pushes. Wish, wishes. Crush, crushes. Do, does. Go, goes. Fix, fixes. Again, we can add here mix, mixes. Mix, mixes. Okay, for example, he focuses on his studies. वो उसकी स्टडी पर ध्यान देता है, तो त्याच्या अभ्यासावरती लक्ष केंद्रित करतो. वो उसकी पढ़ाई पर ध्यान देता है. ओके, इंग्लिश में आएगा, हिंदी में आएगा, सॉरी. अभी मराठी में तो त्याच्या अभ्यासावर लक्ष केंद्रित करतो किंवा ध्यान देतो. ओके. Passes. An old lady passes the road carefully. Okay, an old lady passes the road carefully. How? Carefully. So we added here adverb, carefully. Next, Virat Kohli catches the ball nicely. Someone's favorite cricketer is Virat Kohli. Virat Kohli is strong, amazing cricketer. That's what you love him. So we can use that. Virat Kohli catches the ball nicely. वो अच्छी तरह बॉल क्या करता है? खेलता है, कैच करता है, right? Sometimes if there is a friend and you want to give compliment to him. Now, for example, it matches on you. He's wearing nice, elegant dress, and you tell or you give compliment him that it matches on you. ये तुम पे मैच करता है. Okay. Next. The driver pushes the car. The driver pushes the car. वो ड्राइवर उस कार को क्या करता है? धक्का देता है. तो ड्राइवर त्या कारला धक्का देतो. Right? So we use here what? In this way we use the rule with he, she, it. Means using subject pronoun he, she, it. If there is he, she, it, add is to the verb. I hope you understood this. Now we'll go for how to form negative and interrogative sentences using helping verb do or does. Okay, now see here friends, do or does helping verbs. How can we form sentences? Here do or does. Do or does, it's a helping verb. This is called also what? Auxiliary verb. Now just let me write in with the appropriate manner. See, do or does, it is called in simple way helping verb.
हेल्पिंग वर्ब यानी क्या, जो शब्द जो क्रियापदाला मदत करतो, राइट. इसको इसको मराठी में बोलते हैं सहायकारी क्रियापद. ओके, हिंदी में भी सहायकारी क्रियापद ही बोलते हैं. हेल्पिंग वर्ब, जो शब्द क्रियापदाला मदत करतो, इट इज कॉल्ड हेल्पिंग वर्ब. ऑलराइट, सो दिस इज डू और डज. नाउ टेबल फॉर दिस, आई डू, वी डू, you do, you do, he, she, it does, they do. Raju, Neha does. People do. मुझे पिज्जा पसंद नहीं है, तो हम कैसे बोलेंगे, मुझे पिज्जा पसंद नहीं है, तो इंग्लिश में क्या बोलेंगे हम, आई डू नॉट लाइक पिज्जा. आई डू नॉट लाइक पिज्जा, मुझे पिज्जा पसंद नहीं है, पिज्जा खाना पसंद नहीं, राइट. अगर हम यहां पे दूसरा एग्जाम्पल लेते, वी डू नॉट, हम इंग्लिश की we do not practice speaking English. We do not practice speaking English, or we do not practice for speaking English. Okay, next, you do not listen to me. ऐसे 3 सेंटेंस यहाँ पे, आई डू नॉट लाइक पिज्जा, मुझे पिज्जा पसंद नहीं है, पिज्जा खाना पसंद नहीं है, राइट. वी डू नॉट प्रैक्टिस स्पीकिंग इंग्लिश, हम इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस नहीं करते हैं, राइट. वी यू डू नॉट लिसन टू मी, तू माझं ऐकत नाहीस. ओके, तू मेरी नहीं सुनते हो. यू डू नॉट लिसन टू मी, आप मेरी नहीं सुनते हो, ऐसे भी बोलेंगे रिस्पेक्ट देकर, राइट. आप मेरी नहीं सुनते हो, यू डू नॉट लिसन टू मी. ओके, नाउ दे डू नॉट कम टू ऑफिस ऑन टाइम or in time. They do not come to office before 10 am. They do not come to office before 10 am. वो ऑफिस के लिए 10 बजे से पहले नहीं आते, ते ऑफिसला 10 वाजायच्या आधी येत नाहीत, राइट. सो वी यूज हियर इन दिस वे. नेक्स्ट, he does not study English grammar or English tense. Sometimes we are really sick of daily stuff, daily life, and that's what we don't study. So that's why we always just suppose there is someone that we will see that we will say him that he does not study English tense. वो इंग्लिश की पढ़ाई नहीं करता है, right. So now here, as you just saw that rule, does not study, so exception why. Okay, suppose if the verb ends with study, right, fry, then it becomes studies. So res exception है, fries, studies and fries, studies fries we can use in this way. So अगर देखो यहाँ पे he does not study,
he does not studies, ये affirmative sentence है, ये affirmative sentence है, he studies इंग्लिश टेंस. अब इसका नेगेटिव बढ़ाते समय हम क्या करते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी डज यूज किया है, राइट, ईएस एडेड है, ईएस यहाँ पे ऐड किया है, तो ही डज नॉट स्टडी इंग्लिश टेंस, इसलिए हम यहाँ पे ईएस सफिक्स नहीं लगाएंगे. ही डज नॉट स्टडी इंग्लिश टेंस. राइट, नेक्स्ट, she does not drink milk. She does not drink milk. वो मिल्क नहीं पीते, वो दूध नहीं पीती है, ती दूध पीत नहीं. We are just for in a simple way at basic level we are going to understand in detail manner what is simple present tense. She does not drink milk. वो दूध नहीं पीती है, ती दूध पीत नहीं. Right? So these are the examples of negation or negative sentences. Now we'll go for how to use interrogative sentences. Yes, now see. First of all, we will understand that interrogative sentence how to form. We will be using here at the beginning what is helping verb here. That helping verb we are going to use at the beginning of the sentence, and then we will form interrogative sentence. Now see, do you love me? तुम मुझसे प्यार करते हो? हा हा. No, yes. Now it's a sentence that, do you love me? You ask someone that, only not girlfriend, boyfriend. You can ask your parents, your sister, brother, like, do you love me, right? Do you speak English? Do you speak English? तुम इंग्लिश बोलते हो? Do you speak English, right? Do you know is she mad? Do you know is she mad? Do you think that it's right sentence? No, it's a wrong sentence. Do you know is she mad? Friends, ये आपको लगता है सेंटेंस सही है? नहीं है. This sentence is wrong. यहाँ पे कैसे आएगा? Do you know is she mad? Do you know is she mad? It's a wrong sentence. Right? So यहाँ पे क्या आएगा? Do you know she is mad? Already we have used here do. So यहाँ से do पहिले हमने do इस्तेमाल किया है. आधीच आपण तो do वापरले, तर ते आपण परत तिथे हेल्पिंग वर्ब किंवा जे काही मेन वर्ब ते घेऊ शकत नाहीये. राइट? Do you know she is mad? Do you know she is mad? Does he call you every day? अब फोन का जमाना है. वी हैव गॉट एंड्रॉइड मोबाइल्स एंड वी कॉल एवरी टाइम टू ईच अदर. राइट? हम हर एक को कॉल करते हैं, हर बार कॉल करते हैं. राइट? तो डज ही कॉल यू एवरी डे? वो तुम्हें हर रोज फोन करता है? ओके, समवन इज डाउटिंग यू, समवन डाउट्स एट यू, sorry, someone doubts you, or someone has we can say that he wants to just guess, he wants to know secret from you, right? So that's what he asks or she asks. Does he call you every day, or does she call you every day? Does she call you every day? Does he call you every day? Right? So this is the format of interrogative sentences. Does she reside? Does she reside in Mumbai? मुंबई यानी क्या? सॉरी, रिजाइड यानी क्या फ्रेंड्स? रिजाइड यानी रहना. राइट? डज शी रिजाइड इन मुंबई? वो मुंबई में रहती है क्या? ती मुंबईत राहते का? रिजाइड म्हणजेच काय? वास्तव्य करणे, निवास करणे. रिजाइड. डज शी रिजाइड इन Mumbai. So this is about interrogative sentences. Now we'll go for WH sentences. Let's go for this. At basic level, I want to make you understand. I'm not going to explain in detail everything. What do you know about her? What do you know about her? उसके बारे में तुम्हें क्या पता है? तुला तिच्याबद्दल काय माहिती आहे? What do you know about her?
अगर किसी को पूछना है आप कहाँ रहते हो, वेयर डू यू लिव, वेयर डू यू लिव। किसी को पूछना है तुम क्लास कैसे आते हो, हाउ डू यू कम टू क्लास। विच प्लेस डू यू विजिट, frequently, which place to use visit frequently। whenever which whose हम इस्तेमाल करते हैं तो क्या करते हैं हम यहाँ पे नाउन आता है, ऑब्जेक्ट आता है, whose और which plus noun, whose plus object noun, right। so we can use in this way that तुम मुझे क्यों सताते हो, हर बार मुझे तुम क्यों सताते हो, why do you bother me every time, why do you annoy me every time। annoy इस्तेमाल का यहाँ पे यूज कर सकते हैं, annoy, why do you annoy me every time, why do you bother me every time। in this way we can explain here। now see here, let's go for some sentences using practically। okay देखो, अगर किसी को पूछना है, क्या पूछना है, देखो अब अगर उसको पूछना है कि तुम फ्री टाइम में क्या करते हो, तो कैसे पूछेंगे हम, व्हाट डू यू डू इन योर फ्री टाइम। तू तुझ्या फ्री टाइम मध्ये काय करतोस, तुम्ही तुमच्या फ्री टाइम मध्ये काय करता, व्हाट डू यू डू इन योर फ्री टाइम। तुला पैशाची गरज का आहे, तुम्हें पैसों की क्या जरूरत है, व्हाई डू यू नीड मनी, व्हाई डू यू नीड मनी। तुम कहां से आते हो, वेयर डू यू कम फ्रॉम। ओके, यानी प्लेस पूछने के लिए वेयर डू यू कम फ्रॉम, वेयर डू यू कम फ्रॉम वी कैन यूज दैट। तुम कितनी बार वीक में नॉनवेज खाते हो, हफ्ते में तुम कितनी बार नॉनवेज खाते हो, हाउ ऑफन, वी क्या यूज करेंगे यहां पे, हाउ ऑफन, हाउ ऑफन डू यू हैव नॉनवेज, हाउ ऑफन डू यू हैव नॉनवेज। in a week। I have cleared in detailed manner what is simple present tense and in simplified manner। अगर आपको इंग्लिश अच्छी तरह इंप्रूव करना है, अगर आप कर सकते हैं, ऐसा कॉन्फिडेंस आपको है, अरे कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहिए यार। द कॉन्फिडेंस शुड बी बिल्ट, द कॉन्फिडेंस शुड बी बूस्टेड विद इन यू, यू कैन इंप्रूव इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल। दैट्स व्हाट every day you can watch my videos, English videos, and you can subscribe my channel for improving your English communication, because at home you are going to, in one click you are going to learn what is simple present tense। I have also my own app, that is RA Cyber Byte। on that app, in that app I have already just made the kind of course, I have formed one kind of course, that is basic English course, and you can just go and subscribe, you can register your name for the course, and this is really helpful to improve English communication skill। so मैंने simplified manner में कुछ चीजें आपको बताई है। try to improve yourself, try to boost your confidence, everyday practice home, because I haven't mentioned any difficult rules to you, with you I haven't mentioned here any kind of rules difficult। That's what I'm telling you, you practice hard, and for now we'll stop, keep watching my videos every day। okay, bye bye, see you।